وقاد إذا غدي توالين نتيجة إذا غدي توالين سلام ربي ذا مقران في اللون الزول في اللون الزول في اللاكوت عندما تلام ذي ثمورة الجزائر برا في ثمورة الجزائر مرحبا يسون ومرحبا يسكوتر سهلنا بوساقين الساقين أهلنا يفرق في سين يحريش مزوارو أد نهضر في فراني يقدران ذي ثونس يظلي حريش ويسين أد نهضر في السرسيث تمورة الجزائر أكو ذي الاستديو مثلا النصر وكود أرد نسقر ذش النوفا بوساقين بغير كان سينيغيك مثلا نصر مرحبا يسك عسلامينك نصر. يعطيك الصحة حميد عسلامينك. السلام عليكم أزول في الله ترحب بك أفو كذا غادي توالين وندينا يعطيكم الصحة مثل لم كذنا غادي تزرات المغربية السنة. نصر الساقين أما كان يسليض أهلنا بوساقين فرقيتها في سيني حريشة مزورون ننادد نهضرها في ثفرانين ان تونس نكون نزراين يظلين عدات فرانين دي تونس سي 14 جانفي 2011 السدي يكر وجدود أتونسين يكر هذيك الصغبارة في منيس يكر هذي بدل تسوعتها في منيس يظلين ثضرات ثفرانين ثمزورة ذا شو زمر النصر هذا غدينين افتقاهي ثفرانين هاكي قال لي. يعطيك الصحة حميد. ثم زواروثي لقد نيني تونس يعني مبروك في اللاس مبروك في تونسيين فوق ذو التونسيين يدي عبرن باللي يزمر أبي يخدم في الدل ذي ثمورثيس يعني سلويث ناغ بلا العنف بلا ما مثل المضرة ذي ثمورثاقي يفكذا غن من زمرات ديني الدرس يعني اللوسون يثمور النظام يدي قارن باللي إلا نكمل يعني ذي السيستم نغمد نيني وزافو يقلان نغمولاش لو كان ذي ليو في الدل زمان الحالة ذي لي شوالا مكي قلان ذي ثمورا أم من زمان نيني سوريا نغ ذي ليبيا دونك يعطيك الصحة الدرساقين يفكان يثمورا يعني بوعرفن نغ مسلمان أدنيني كان باللي ثلاثة فرانتي قدران يقدران ذي 26 شهر يقعدان 20 أكتوبر في فرانيناكين يعني اللانت أين يعني ليجيسلاتيف التشريعيات نزرع أمك عدات ذي يعني ذي لمان التونسيين فرحن ستذيان تاقين ويظلي ثلاثة فرنت النظام باش اختيارا اسلواي تمورث ان تونس إلا أدنيني ثفرنت تاقيد سوف غد سين يعني إكس شخصيات إكس عن التاريخ ذي سياسية تونس لا بوليتيك دو تونس لم 27 إخبارن مززلن دي ثرانيناكي. نعم يعطيك صحة. أدنيني كان السبسين وقين يتوسن بين التونسيين داشو يعني العمريس 88 سنة ذا نتاغي دي فغن ذا مزوارو ذا اسمي ذي فرانيناكي ساعة 42% 42% ويقذ يقفوطان في اللاس ويس يعني وين يدوسن نيميرو 2 أو السين يساد المرزوقي وقيل قلان ذا سلواي يعني سورطون تمورث تونس 32% ثورة ورعاذ يعني يديفان وكذا سلواي تمورث إلا قد روحن راه مقارن لو دوزيام تور ناغي إلا قد فوطين ثيكلة النظام الفوطاقي زمان الحالة ذي ليه غير 21 ديسمبر ناغ 28 ديسمبر أدي تساسن يعني ونفع إدارة تصف اللاس مازال واحد 3 سمانات دونك بينا غادي يبان وكا ذا سلواي تمورث. الحاجه نكوني كان نبغى نيني سي حميد سيك يعني لا لوسون ياكي نا الدرس ياكي يفكان التونسيين يثمورا النظام وكذوذ يطلبن باش هذا يوض ارثيل اللي باش هذا يعيش ذي كذوذ ديال لا ديمقراطيه يزمر هذه يليو في الدل بلا شوال. بارك الله فيك. انا صار ذي سمحت كان الا كنا مثلا سمير عبد الله وكين ذا مستان سي تونس سيني مرحبا يسك العسلامينك سمير عبد الله. تو دابور سمير عبد الله bonsoir, je dois vous remercier d'avoir accepté notre invitation. Tout le plaisir est pour moi. Samir, hier 23 novembre 2014, c'est une journée historique pour les Tunisiens. Pouvez-vous nous parler un petit peu de cette journée, comment les Tunisiens se sont présentés aux urnes?
Oui, comme vous l'avez bien souligné, c'était une journée hautement historique. Bon, le mot historique est très galvaudé dans notre monde arabe, mais réellement, c'était un jour exceptionnel qui équivalait, sinon plus, le jour de l'indépendance, de la libération de notre pays, de la colonisation française. Une mobilisation extraordinaire, un taux de participation qui dépasse les 65%. Et donc, avec beaucoup d'enthousiasme, avec beaucoup de motivation, des élections qui se sont déroulées dans le calme, dans l'ordre, pratiquement aucun incident d'importance n'a été signalé de l'avis de la majorité, de l'écrasante majorité des observateurs nationaux et étrangers. C'était vraiment des élections transparentes, une compétition saine et propre entre 27 candidats, c'est extraordinaire pour le poste du président de la République. Et je veux dire que finalement, c'est la Tunisie entière qui a gagné. C'est la démocratie, une première dans le monde arabe. Ce sont les premières, je le dis bien, les premières élections démocratiques où la compétitivité entre les candidats a joué pleinement et que le peuple tunisien a été réellement souverain et a décidé de son destin. Non. Oustad Samir, on sait que c'est les premières élections depuis 14 janvier 2011. Qu'attendent les Tunisiens de ces élections? Bon, les Tunisiens, il faut le dire, c'est 42% pour BGK. Je pense que les résultats finaux qui seront proclamés dans les jours qui suivent les résultats officiels, il va dépasser encore les 42%. Il faut dire honnêtement que les Tunisiens ont ras-le-bol d'un bilan désastreux depuis le 14 janvier 2011, un bilan désastreux sur ce qui intéresse le citoyen, celui qui est entré dans l'isoloir, qui a mis son bulletin dans l'urne. C'est la situation sociale désastreuse, le chômage qui avoisine le 1 million de chômeurs, les Tunisiens qui se jettent dans la mer pour voyager clandestinement, le terrorisme qui tue, l'insécurité, le désastre économique, tout ça, ce n'est pas par amour à Béjéta de Sepsi ou par amour à Amida Tounes qui a été créé tout juste il y a 2 ans. C'est extraordinaire. C'était un vote anti-Nahda, anti-gouvernement de l'ex-Troïka, la coalition autour de Nahda. Et je pense que le Tunisien a apporté la preuve d'une grande lucidité et d'un grand courage. Le Tunisien cherche le changement et ce changement passe tout d'abord pour le citoyen. Je ne parle pas des intellectuels, des élites politiques. Moi, j'ai voté, j'ai attendu sur les rangs pratiquement 1h moins quart pour arriver au bureau de vote. J'ai écouté les gens commenter. Ils ont ras-le-bol. Ils veulent tout d'abord la sécurité et la stabilité parce que la Tunisie, indépendamment des régimes précédents de leur dictature, la Tunisie a été toujours une havre de paix, une havre de stabilité, pas d'investissement, pas d'économie, pas de prospérité sociale sans la stabilité et sans la sécurité. Naam. Oustad Samir, vous avez dit que c'est la première fois que ça se passe dans un pays arabe. Est-ce que ces élections auront un impact sur les pays voisins? Le monde entier, cher ami, hier, le monde entier avait les yeux braqués sur ce petit pays, la Tunisie, de 164 000 kilomètres carrés, l'un des plus petits pays arabes au niveau de la superficie, mais un grand pays de la part de l'histoire, parce que la Tunisie a été toujours pionnière. La Tunisie, le premier pays qui a libéré la femme depuis à peine quelques mois après l'indépendance en promulguant un code unique dans le monde musulman, le code du statut personnel. C'est ça la Tunisie avec les réformes depuis le 17e, 18e siècle avec Khaireddin, depuis Ibn Khaldoun. C'est ça le génie. On parle d'une exception tunisienne. C'est vrai, il y a une exception tunisienne qui est une synthèse de ces civilisations qui sont passées depuis la civilisation carthaginoise, depuis nos origines berbères, puis la présence arabe et musulmane. C'est une synthèse qui a réussi. Et pour répondre à votre question, oui, le monde arabe avait les yeux
avec des yeux, je parle des peuples arabes, je ne parle pas des régimes arabes. Je parle des peuples arabes, nous avons des intérêts, des soucis communs, des aspirations communes. Tout le monde aspire vers la liberté, vers la chute de cette dictature noire qui nous condamne à vivre dans le Moyen-Âge. Je pense que la Tunisie est condamnée maintenant à être cette locomotive de la démocratie et des libertés au niveau du monde arabe. Maître Samir Abdallah, السلام عليكم. أهلين عبد الناصر معاك عبد الناصر جودي. Je voulais juste vous poser يعني الأستاذ سمير على les deux candidats maintenant qui vont aller au deuxième tour. Ils sont obligés d'aller au deuxième tour. Donc vous savez que Sebsi il a 42%, le Marzougi il a un peu plus de 32%. Est-ce que vous pensez que ce deuxième tour sera vraiment difficile pour le Sebsi, parce qu'on sait très bien que Sebsi quand même il a un âge très avancé, il a 88 ans. Est-ce que vous pensez que son âge pourrait être un handicap pour les gens qui veulent qu'il y ait un vrai changement en Tunisie? Je pense que cet argument qui a été vraiment très débattu tout au long de cette campagne très chaude et très intense que nous avons vécue maintenant depuis des semaines, sinon des mois, parce que la Tunisie, depuis le 14 janvier, est en campagne perpétuelle pour les présidentielles, pour le poste de Qatar. Cet argument de l'âge ne tient plus, parce que finalement, les peuples cherchent toujours un symbole. BGK de Sebsi, franchement, et en toute objectivité, il passe à ce score extraordinaire de 42%, malgré une campagne très hostile à son égard et ciblée sur son âge, sur son passé, avec Bourguiba, avec Ben Ali et tout ça. Ces arguments-là ne tiennent pas, parce que le Tunisien voit en lui l'homme d'État expérimenté, une grande compétence. C'est un monsieur qui connaît les rouages de l'État, qui a réussi la deuxième transition démocratique de la Tunisie après la révolte du 14 janvier. Il ne faut pas l'oublier. Il a pris le poste du chef du gouvernement, parce que dans la mini-constitution, avant le vote de la constitution officielle, dans la mini-constitution, le pouvoir passe de Carthage à la Casbah. Carthage devient vraiment symbolique, mais l'essentiel du pouvoir est détenu par le chef du gouvernement. Il a pris le pays en ruine, des grèves artisanales, des sit-ins, partout des grèves sauvages, l'insécurité. Il a rétabli la sécurité, il a redonné confiance aux gens et il a organisé aussi les premières élections libres de la Tunisie du 23 octobre 2011 qui ont abouti à la victoire de Nahda. Et il a organisé une passation paisible et pacifique au profit de Nahda. Il ne faut pas l'oublier ça. أستاذ سمير حبيت برك تفهم لي حاجة. Est-ce que le choix de واسمه باجي قايد السبسي c'est un choix qui symbolise l'expérience de cet homme, puisqu'on le connaît, il était toujours dans les rouages du gouvernement? Exactement, comme vous l'avez bien dit, c'était tout d'abord le choix de Sebsi. Il faut la lire en premier degré, c'est un vote sanction. Il faut que nos amis étrangers, nos amis proches, nos amis algériens, nos amis arabes comprennent le message, la leçon de ces élections-là. C'est un vote de sanction contre le pouvoir de Nahda et de ses alliés. C'est ça, les gens ne veulent plus de ça, c'est l'insécurité. Tout le monde rentre chez eux dans la précipitation à partir de 18h. À 19h du soir, tu ne trouves que les chats dans les rues. Mais c'est ça, les vols, les braquages, les assassinats, l'insécurité, les armes qui circulent. Le Tunisien n'a été jamais habitué à ça. Il l'apprend uniquement sur la télé, ça se passe dans des pays étrangers. Nous n'avons jamais vécu ça. Et le Tunisien est toujours modéré. C'est un pays de modération. Le symbole de la Tunisie, c'est Shajarat Zaytouna, la Sharqiyya, la Gharbiya, ni Occident ni Orient. Mais c'est ça le Tunisien, il faut le comprendre. Et je pense que le choix est un choix juste, parce que finalement, M. Marzouki
son parti, le CPR, le Congrès pour la République, dans les législatives qui ont été organisées il y a tout juste un mois, a obtenu 0,2 voix. Ouais. Donc, il a fait ses 32% avec le plein de Nava et des alliés de Nava. C'est tout. Il a fait le plein. Maintenant, il n'a plus de réservoir. Par contre, Beji Qaid Essebsi, il a le grand réservoir du Front populaire de Hamma Hamemi, le troisième donc dans le classement avec 10%. C'est extraordinaire. C'est la vraie surprise de ce... أستاذ سمير تعد ولا رقمتنا النصر ذا ديال الاستوديو نسلي دا نصر ذا شو يدينا الاستاذ سمير عبد الله وقد نسميتي كان وقد غادي توالين باللي سي ان انسيان امباسادور من تونس انك باللي سي ان فوت سانكسيون ينك باسكو دي الوقت ني النهضه ثمور ثلث القاذره دونك الساكين التونسيين فوطينا في قايد السبسي خاصه كان 88 سنه فوطين في الناس باش تسانكسيونين النهضه وكذا ولي يعني لو مو كلي من زمردنيني يدينا لو فوت يعني دو سانكسيون ناغ انزمردنيني نكوني نستقبايليت يعني ويقاذيك فوطنا في السبسياكين وفرحنا راه امك النهضه وكذا يعني ذاك بارك عن توجهات اسلاميه وفرحنا راه امك يعني لنا اطفن ثمور ثم ياخذ من ثمور في هضره ديناك داك دي قارب اللي الوقت نسن ثلا لانسيكوريتي ثلاثه كورضا ولكن نزرب اللي يعني ثمور ثم باش مثلي ذي النظام يطفن قريب 30 سنه عدن 27 سنه يعني زين العابدين بن علي يعني ما تبدل باش تخدم لا ترانزيسيون ماشي الحاجه سهلا يعني كفار الناغ النظام راه يسن من بعديس بالنظام راه يسعون ذا المشاكل خاطر نزرا يعني لا بريود دو ترانزيسيون ياكينا الوقت باش تعدي سي النظام يتواخذ ما في تكذو تفلا الديمقراطيه في اللي ذا شوف غنمدن ذا الحاجه صعبن دونك يزمل الحل المشاكل ياكينا الصعوبه ثاكي فغند كوفري ذاك قلان قنير مثل الطف النهضه ولكن اسقسيين النظام ذا غن وكاد يقدشان دي سرسي دي تونس زمرنا الدينين باللي يعني السبسياكي باجي قايد السبسياكي يعني ذا العبد يتعبرنا في النظام قديم ننتهي النتيجة وليس الأستاذ سمير عبد الله يناقد باللي يلا أنت ذي الحكم ذي الوقت نبورقي باد الوقت يعني نبن عليه أسك يعني ثورة يسقسيها مقارن أسك يعني اسمي تونس ناغي تونسيين روحن أروفريد يبغى نهني نختارن يعني لا سيكوريتي وكذيون يقلان ذا قديم ذي النظام وبغينا راه هذه اللي افدلن دايلا تص الريسك ذيكس امك يغدينا يعني الاستاذ سمير عبد الله. بارك الله فيك نصر هن يغلد غورنا الاستاذ سمير عبد الله يغلد. استاذ سمير vous êtes avec nous? Oui, je suis avec vous. استاذ انا يعني لا كيسيون تاعي حبيت نقول لك croyez-vous que le programme présenté par Beji Qaid Essebsi soit à la hauteur des aspirations de nos frères tunisiens? Finalement, on parle de programme. Finalement, qu'est-ce qu'on cherche? Tout d'abord, la sauvegarde des libertés. Je pense que les libertés acquises dans le sang par le Tunisien grâce à sa révolte du 14 janvier 2011, c'est un acquis irréversible. Donc, pratiquement, on ne compte plus maintenant le nombre des chaînes de télé, le nombre des journaux, des quotidiens qui se comptent par des dizaines, Facebook, l'Internet. Vraiment, c'est l'overdose de liberté en Tunisie, c'est ça, et c'est un acquis considérable. Il faut rappeler concernant l'itinéraire de Beji Qaid Essebsi, il ne faut pas oublier, il a démissionné du temps de Bourguiba, il a quitté le parti du Destour, le parti au pouvoir à l'époque avec Ahmed El-Mestiri pour fonder un mouvement dissident qui est le mouvement des démocrates socialistes, le NDS, un mouvement libéral qui a édité le premier journal indépendant du pays dans les début des années 80, qui s'appelait, au milieu des années 70, je m'excuse, qui s'appelait Rai.
Donc, c'est un libéral convaincu, c'est un avocat, c'est une profession, c'est un grand avocat tout d'abord, et l'avocatie, c'est une profession de liberté, c'est la défense du veuve et de l'orphelin. Il présente un programme libéral, mais très social. Donc, au niveau pour préserver les acquis sociaux et aller au-delà, il joue son atout est considérable. Il a de très bonnes relations au niveau international avec le G8 lorsqu'il a assisté au congrès du G8. Barack Obama s'est levé de sa table et est allé embrasser et saluer M. Beji Qaïd Essebsi. Donc il a sa signature, il a sa crédibilité internationale, parce que la Tunisie maintenant, l'économie tunisienne qui asphyxie, qui est à genoux, a besoin de la reprise urgente et immédiate des investissements étrangers. Nous n'avons pas de pétrole, nous n'avons pas de richesse naturelle considérable, donc nous misons vraiment sur le soutien international des amis de la Tunisie, et Beji Qaïd Essebsi est un gage de crédibilité, c'est une garantie de reprise de l'économie. Je vous rappelle que la victoire de Nida Tounes dans les législatives, dans les heures qui ont suivi cette victoire, la bourse tunisienne qui avait connu un crash boursier a repris sa santé, c'est extraordinaire. Donc les hommes d'affaires reprennent confiance, parce que Beji Qaïd Essebsi est un garant de stabilité, et ça compte beaucoup pour le cas tunisien. Oustaz Samir Abdallah, on vous remercie infiniment. Encore une fois, merci d'avoir été avec nous. أدوار مثلا نصر السلة دا شوية دي قار باللي باراك أوباما يكر ويسلم فلاس يعني إلى une signature دقمين les Tunisiens يعني فوتين فلاس. ثوريزم الحالة اللي كر يسلم فلاس، ولكن اسكي تونسيين ذا بدل كي يفغان ذا بدل نلعب ذي قلان يعني يسعى من زمان الدنينين لا ليزون كذا يعني ازاف واقذيم بن علينا الوقت بورقيبه ثورة نكوني غنتمني ان شاء الله تونس توضع لفغينس ذا الحاجه يقلها سيك خاص يعني بالك ماشي ذا بدلاكي فغاني تونسيين، ولكن بوطن فلس لعب يعني خاص ليسونسيال ثلاثه لويث سي يعني ولا الشوال ويزمل الحال يعني افري ذا جيم كيدني لا ترانزيسيون يا خاطر ماشي ذا الحاجه سهلا باش ثمور تتبدل النظام يفتحن ريفكن ازرفاني مذانن ريفكن يعني لا سميس ثيل اللي لي بارتي باش تخدم ثسرسيت دونك ذا فريد يعني دنيني سي تا نوفو ني سي تا مدينه يعني الحاجه تجديد تاع سي تونسي بصح تورا يزمل الحال افريد هذه يضل شويه، ولكن اشو نزمر دنيني لو بوزيتيف الحاجه غير قلهان سي ان تري بون ديبي يعني ذا الحاجه واقي اسنفارك يثمثنا تونسيا يعني خاص الى الخلاف غير الشخصيه يقين نسمي باجي قايد السبسي. بارك الله فيك. انا صار نسعى كنا مثلا منير بالطائفه وكذا مغناس التونسي، ولكن ذي فرنسا ذي باري اكس ذا اسينيغ منير بالطائفه. بونسوار. Bonsoir, monsieur. Mounir, ma première question est la suivante. La journée du 23 novembre 2014, que représente cette journée pour vous? Écoutez, c'est une grande journée. C'est la première fois que les Tunisiens votent en toute liberté, en toute démocratie et en toute transparence pour un président de la République, de la nouvelle République en particulier, selon la nouvelle Constitution. Et c'est la première fois de l'histoire de la Tunisie que les Tunisiens se rendent compte qu'il faut un deuxième tour pour départager les Tunisiens et savoir quelle est la meilleure personnalité pour présider la Tunisie pendant les 5 prochaines années. Et on se rend compte que finalement toutes les sensibilités de la population sont représentées. À la fois les gens qui sont supporters de l'ancien régime
qui visiblement représente un bon 40% de la population, et les gens qui sont résistants à l'ancien régime et qui sont finalement favorables à Monsef Marzouk, le président sortant, et qui représentent un bon 30%. Oui. Mounir, le choix des Tunisiens. On sait que pour l'instant, c'est Sebsi qui est à la tête de la file. Oui. Donc, le choix des Tunisiens, est-ce que là, ça veut dire que les Tunisiens ne veulent pas le changement? Ils veulent retourner à l'âge Bourguiba? Alors, écoutez, c'est pas l'âge Bourguiba, hein, c'est surtout le régime tel que l'a quitté Ben Ali. Il faut voir que, d'abord, les bénéficiaires du régime Ben Ali sont nombreux. On les a pas réellement vus dans les élections de 2011, tout simplement parce que leur parti a été dissous et qu'ils ont été amenés soit à s'abstenir, soit à rejoindre d'autres formations. Maintenant que les élections de 2014 leur ont permis, à travers le parti de Nida Tounes, qui en a regroupé une bonne partie, mais pas que des anciens de l'ancien régime, finalement, on se rend bien compte qu'il y a une bonne partie de la population qui n'était pas réellement représentée en 2011, qui est représentée par Nida. Il y a beaucoup de Tunisiens qui également sont déçus, je dirais, de la période de la Troïka. Je pense que tous les Tunisiens ont accueilli favorablement la révolution. Mais il y a beaucoup moins de Tunisiens qui sont vraiment satisfaits de la gouvernance de la Troïka. La période transitoire a été difficile à la fois économiquement et socialement pour beaucoup de gens. Et donc, dans le vote qui a profité à Béji Qaïd Sebsi, il faut voir aussi qu'il y a un rejet, je dirais, de l'inaction et du manque de résultats de la phase transitoire. Ouais. Et donc finalement, c'est pas du tout étonnant que les Tunisiens aient voté d'abord pour Béji Qaïd Sebsi. Maintenant, il y a une chose qui est sûre, nous connaissons bien le comportement de l'opinion publique en Tunisie. Si Béji Qaïd Sebsi n'a pas de résultat, dans 2 ans ou dans 3 ans, il aura beaucoup moins d'opinions favorables. Ouais. Croyez-vous que ce vote-là, que ces résultats, bien qu'ils sont préliminaires, mais croyez-vous que c'est un vote sanction? Il y a sanction, on peut pas dire que ce soit un vote sanction. Mais quelque part, si je comprends bien votre message, votre question, c'est plus un vote contre ce qu'on veut pas qu'un vote pour ce qu'on voudrait. On a les Tunisiens n'ayant pas eu des programmes qui les séduisent et des perspectives intéressantes, ceux qui sont contre les islamistes, ils ont voté pour le Béji Qaïd Sebsi, naturellement. Et bien entendu, ceux qui ont peur du retour de l'ancien régime ont voté plutôt pour le Marzouki. Et pour certains, bien entendu, ils ont voté pour Hamal Hamem. Et il y a d'autres candidats dont on parle moins, mais puisqu'on parle essentiellement des 2 premiers. Mais en tout cas, il y a une volonté, je dirais, il y a une dispersion des voix de ceux qui ont voulu contrer l'ancien système. Mais ça se verra beaucoup mieux au 2e tour. Parce qu'au 2e tour, on choisit pour ou contre Béji Qaïd Sebsi ou Monsef Marzouk. Et je pense que le mois de décembre va être déterminant. Et la campagne va être axée essentiellement, est-ce qu'on veut un retour de l'ancien système ou est-ce qu'on veut effectivement barrer la route à l'ancien système? Ouais. Oui. Mounir, on connaît la Tunisie comme étant un pays jeune, plein de potentialités humaines, mais le vote là, ils ont choisi un homme de 88 ans. Pourquoi ça? Ils n'avaient pas le choix. Dans ceux qui rassurent le plus, dans ceux qui ont parlé le mieux, Béji Qaïd Sebsi fait partie de ceux qui ont le plus rassuré. Donc, je pense que là aussi, notre classe politique apprend. Nous apprenons en marchant. Ça fait pas longtemps qu'on a commencé à marcher. Le Tunisien n'a pas encore compris l'importance d'un programme politique, d'une vision. Le Tunisien n'a pas encore compris comment rassembler. Donc, il y
en a quelques-uns qui effectivement se sont retirés de la course quelques jours avant parce qu'ils ont compris que finalement ils n'iraient pas bien loin. Et nous sommes tous en train d'apprendre. Et je pense que Beji Caïd Sebsi, son expérience a rassuré beaucoup de gens et a joué en sa faveur. Il a su rassembler quand même entre 10 et 20 fois plus de voix que certains candidats. Donc c'est pas négligeable. Alors bien entendu, si effectivement le contenu de son message est beaucoup plus rassurant que des gens qui sont plus jeunes, eh ben pas étonnant que les gens ferment les yeux sur son âge. Ok. Monsieur Beltaïfa, est-ce que vous pensez que le côté sécuritaire a joué beaucoup dans ces élections et le choix de Beji Caïd Sebsi, si les gens ont voté pour lui, ils pensaient revenir à une certaine sécurité qu'ils ont connue sous le régime de Ben Ali, plutôt qu'un changement où on peut dire entre guillemets risqué? Je ne pense pas que les Tunisiens regrettent, je dirais, la sécurité de Ben Ali. Je pense qu'il y avait une forme de paix, de tranquillité avec Ben Ali, mais quand même, elle était subie beaucoup plus qu'elle n'était voulue. Je pense que les gens qui ont bossé, qui ont, je dirais, voté pour Beji Caïd Sebsi, et ils n'espèrent pas un retour à l'ancien système. Ils espèrent une progression, mais par des gens qui ne découvrent pas, je dirais, la gouvernance du pays. C'est plutôt une gouvernance par des gens qui ont connu l'ancien système et qui ont connu la révolution, qui savent quelles sont les aspirations des jeunes et qui pourront plus facilement la réaliser. Parce que dans les 3 dernières années, il n'y a pas de doute, il y a beaucoup de jeunes qui se sont sentis un peu comme si la jeune classe politique tunisienne était en train d'apprendre le métier et ne savait pas gouverner. Les résultats n'étaient pas au rendez-vous. Il y avait une rupture totale et un fossé qui s'est creusé entre la classe politique qui était en train de faire une nouvelle constitution et le peuple qui avait faim depuis 4 ans et qui n'a toujours pas eu à manger. Et donc ce retour vers ceux qui ont fait la grandeur de la Tunisie, de l'époque de Bourguiba ou de Ben Ali, c'est un petit peu je dirais un espoir qui renaît pour beaucoup de jeunes. Mais n'oublions pas que ceux qui ont voté pour Beji Caïd Sebsi sont plus des gens au-dessus de 60 ans. Hein. Les jeunes font partie de ceux qui se sont abstenus. Le taux d'abstention est élevé, beaucoup plus élevé que pour les élections législatives. Et donc on peut interpréter, je dirais, il y a des chiffres hein, qui disent qu'il y a plus de femmes qui ont voté pour Beji Caïd Sebsi que d'hommes. Et il y a plus de vieux qui ont voté pour Beji Caïd Sebsi que de jeunes. Et effectivement, il y a beaucoup plus de jeunes qui ont voté pour Monsef Marzouki en espérant effectivement préserver la démocratie et ne pas mettre tous les œufs dans le même panier. Et comment vous voyez ce deuxième tour, Monsieur Beltaïfa, le deuxième tour qui sera peut-être prévu pour le 21 ou le 28 décembre? Est-ce que vous pensez que le Marzouki pourra revenir comme homme fort? Écoutez, tout est possible. Le bon sens veut que Beji Caïd Sebsi soit élu au deuxième tour. Maintenant, vous savez, on a l'habitude dans ces populations fragiles, je dirais, de faire peur. Monsef Marzouki fait peur à une bonne partie de la population en leur disant si vous votez pour Beji Caïd Sebsi, ça va être le retour de la dictature. Et cette peur-là peut lui faire gagner des voix, notamment chez les âmes sensibles. Et puis de l'autre côté, pareil, Beji Caïd Sebsi, je ne pense pas qu'il joue à ce jeu-là, mais il pourrait faire peur à une partie de la population en leur disant si vous votez pour le Marzouki, ça va être du bricolage à la présidence de la République et la perte je dirais, de l'autorité de l'État et du coup, bien entendu, ça va pas être une campagne très saine. Et moi, personnellement, j'espère qu'on va passer d'une campagne
présidentielle, je dirais un peu de bas niveau, à un dialogue entre hommes d'État, puisque les deux sont éligibles à être président de la République tunisienne, et je pense qu'ils en sont capables. Voilà, l'intérêt électoral peut pousser ces gens-là à faire peur, mais je pense que on gagne tous à avoir un débat de haut niveau. Et je ne peux pas vous dire, personne ne sait dans quel sens va avancer la campagne. Comme vous le savez, Monsef Marzouk, qui est président actuel de la République, a demandé à Beji Caïd Essebsi de nommer un chef de gouvernement. La Constitution lui donne le droit à un mois, et si c'est pas suffisant, à un deuxième mois pour nommer un chef du gouvernement. Probablement que Beji Caïd Essebsi va marcher dans ce parcours constitutionnel et va commencer à constituer, je dirais, à la fois sa majorité, sa nouvelle coalition, et du coup la campagne électorale va se continuer dans une logique constructive. Probablement que comme l'a annoncé, je dirais, le dialogue national ce matin, finalement, la requête de Monsef Marzouk va rester lettre morte, et Beji Caïd Essebsi ne va pas évoquer la constitution d'un gouvernement ni la nomination d'un chef de gouvernement avant la fin les résultats du deuxième tour. Ce qui donnera, je dirais, à cette campagne électorale un ton plus de bras de fer. Et pour l'instant, les intentions ne sont pas claires. Donc, personnellement, je ne pourrais pas me prononcer. Je peux dire que je préférerais effectivement qu'on soit constructif plutôt que de jouer un petit peu au bras de fer. Mais l'avenir nous le dira. Ok. Mounir, ma dernière question est la suivante. Croyez-vous que l'expérience tunisienne servira de leçon pour les pays avoisinants? Écoutez, nous sommes loin de pouvoir donner des leçons, et encore moins à nos voisins. Il faudrait déjà que nous puissions nous sortir un peu de nos difficultés. Maintenant, une fois que la démocratie aura été établie en Tunisie, certainement que ça donnera des espoirs pour les populations voisines. Mais c'est pas gagné. Aujourd'hui, si effectivement Nideto n'arrive pas à s'entendre avec Nahda, par exemple, où la méfiance revient vite, on va se retrouver de nouveau dans un système de contrôle extrêmement fort, et probablement que la démocratie sera menacée. Mounir Beltaïfa, je vous remercie infiniment d'avoir accepté notre invitation. وقاعد يضغط يتولي انت قاعد يضغط يتولي هذا وندينيغ ثنمير ثنون تم قرات قيمة يذنا النص سيف دينا مشطوح ودنو غالغرون
وقادي غادي تولي انت قادي غادي تولين مرحبا يسون تكلتي سنات سهل لنا بوساكين اما كني ذا ندنيغ نفرقي في السين يحريشا مزوارون نهضر دافت فراني نقدر عندي تونس يظلين حريشا كي ويسين اد نهضر في الجزائر فين يضرون ذي الجزائر الساكين اد نهضر في جاب يكبرن يقثرن ازابويا كي تمرت من الجزائر امشي ذكرن مقال ثن ميغلا كرند وبغان السسمن ثن ميغلا الساقا ما كني ذا ندنيغ الا كودين ذاكي ديال الاستوديو كمثنا نصر كوذا سارد نسقردش النوفلنا بوساكي نصر مرحبا يسكتيك التسنات نظرا باللي يكروا وال سناكين ثن ميغلا يمين يعني ثملال اكو لونيون اوروبيان يكر في الاسوال وناند باللي ذا سكشا من ايمن السن يعني ذي الامورات من الجزائر المشاكل من الجزائر تسوفون برا باش هادي النظام فاش تلقى نصر ثم زواروث الى قدرني لي بارتي كي يخبر النقام خبر لويزا حنون يعني البارتي دي طرافايون خبر لفعلان لي راندي وكذا خبر نعمار بن يونس نغ مقارنة خبر يعني إنتاج ذي خبر نيك ساعة نرى أتص يعني أما خبر نعمار بن يونس ماشي ذا خبر يك ساعة يعني لاب بازي صحان ذي ثمورثنا ذي سيرسي ثمورثنا دونك كانت تولي باللي ماشي ذا المصالح تمورثي تولين ذا المصالح نسن مصالح يعني ضيقة ثورة ذا شو قدران ميدو ساتر بعثاقين لونيو أوروبيان خدم ثمليلي ثاكي خدمي ثنيوكو كذي كافر انتمورث ماشي كان يعني كذا ثن ماقلا نتساث فهضرت ثناد باللي وزميرا ثمورث النهار تكمل ذي الحالة ياكي وزميرا تكمل قفري ذاكي عند ولاش يعني صفا ولاش تيذت أين يعني أقداش تسرسيت ذي ثمورث النهار ثناد باللي هضرون دنند باللي أسلوي تمورث يعني مثلا يطن مليح يهلك ويزمير الذي يكمل المهام ينس الى قد يليو في الدل الى يعني هذه لين دي بريزيدونسيال اونتيسيبي ناخذ فرانين باش نخدم الوايذه جديد هضرون ذا غنا في اين يعني الارتيكل 88 88 في النظام يدي قارن باللي ما يهلك الواي تمورث الى يعني هذه لين دي زيليكسيون و ميم طون ذا غن تولي ذا غن ذا شو لافافاس يتنادي باش تلين كونفيرونس لا كونفيرونس كي يسمى ياس يعني كونفيرونس ناسيونال دو كونسنسوس باش هذا جمعني وكذا يدخل في الراي في ملي ثاقين ثضرا ذا غنو كذا كذا اللي فعلا يعني ترفع في دي سانسي لونيون اوروبيان تخدم في ملي فوق كذا اللي فعلا تخدم في ملي فوق لي ران دي وكذا كذا كذا راني كشمن يعني قلنا باذنا الحكومه تمورثلنا دونك انت ولي ثوره يعني تسرسي دي تمورثلنا حميد ماشي يكبر ناقي وتصورنا راه باللي لقد اضراعين المصلحه تمورثلنا يعني تنادينا في المصالح نسن امك يزمل الحل يعني المصالح نسن اذكملن بلا ما ولان المصلحه تمورثلنا غنناد نهضر نكوني كحريشه مزوارو ومكتونس يعني تخدم ابد الخاصه يعني سي تا نوفو ني ذا بيبي ذا مشطح ولكن تبغى الحق فريد تخدم ام با ذي فريد النيم فريد صحان يكتاون الحاجه يقلهان خاص يعني غادي يظل ولكن ماذي للوفاق كاكي ماذي للمصلحه تمورث دنتات تمزواروث ماذي للعباد خاص خلف الراي ولكن هذا خدم النفوس ذك فوس باش تسوف غنثمورث الحاجه يقلهان وكي يعني اثنحيي ولكن شيء ضروري سي الجهه تمورثنا غنولي باللي يعني ان بلوكاج توتال ومن ولي ثمورثنا ذا شو تضحى حمي يعني ما تولي لي زاساسينا بوليتيك كي نهضر في اللسن يعني يقذو ذيك مثلا ذي التسعينيه العشريه السوداء ذي مليار نيق روحن ثمورثنا ثبض يعني
يعني الله ساكريفيي الطاس باش نولي لي ريزولتا سي تان ريزولتا يعني طري ديسوفون دا ريزولتا ماشي كاع يقص فرحا ثمورتنا تستاهل يعني احسن الشيء نكوني ماشي مقال يعني ان بارتي غان نوتر بارتي ولكن مد نهضر نتولي ذي الحاجه يعني نبغى الخير يتمور ثاقي باش يعني تخدم انها تعوض البغي بقذوذي الناس البغي ويقاذ يقف كان الحياه تنسن ناقص بلني ما نسن باش تعيش ثمورتنا يعني انديبوندونت حره. بارك الله فيك. انا صرت نسعد كنا ثوران يمثلنا محمد مقران مكاح وكين ذا مسلاد وكبر نحمس سي الجزائر سينا مرحبا يسك سي محمد. شكرا غير روح ولا شي ثكونا ادو غلا غير نصر النض باللي ثمور ثنا يعني سبلاطاس طاس يقموتن طاس يكش من الحبس طاس يكتوانفان طاس يروح النار سور دبا النار خليك يعني ود نهضر في لي ديغا ماتيريال لي ديغا يعني خليك ود نهضر في نشتاقي ولكن انشتاقي الكل يضرام ثمور النغ مازاليت يعني وتقدم رايا لو كان سوق ديما مشطوح بارابور يعني كنا نولي تونس اول تكفيطي تمور مشطوح تمور تيظلين تسمحي يظلين يسوفغن بن علي الساقين هان بضن من لا ترانزيسيون بضن هنا اثبوطينا فوس الوي تمورت ذا شو جان تمورت النغ يعني شاك فاضغون الحاجه يتسيلين وكذا يدي تساسن دكوفريد وحبسن الشنين وريت تكميلها. والله سي حميد لقي اذنو غالمليحه بالتاريخ يعني ليستوار تمورت النغ مكتب فقد سي اللي ناسنا الاستقلال الناس مثل لانديبوندونس افريد ذي الوقت ني ديجا ولاي صحارى افريد ماشي نفقد سي يعني الكرام قرث قال ايروميين التضحيات اللي مقرث مليح افريد باش نخدم ثمورثنا نولا يعني لو ديبار اللي تي فو سي ان فو ديبار اي مالوروزمون يعني باش نحفظ سي ليستوار باش نحفظ سي مزوروي باش نحفظ باش قدران ذي السنين الني باش نوغال روفريد نتكمل نكوني نتكمل كوفريد اني وقلها نارا امشي دينا فنان يعني مقران اقفايلين يناقد باللي نكوني ما نتصوض على الفون يعني لان وي قاعد يتصوض على الفون بعد هذا مسن الفون دليل نكوني ناقد سوس الشعب الجزائري نوض على الفون بعد انت نقاز باش نتحوس هذا نصب بلو بروفون كو لو فون. بارك الله فيك. يعني الحاجه يكسوها من نعم ادو غلا غور كنصر يغال دوقي مثلا مقران محمد مقران مكاح سي محمد هذه السلام عليكم السلام ورحمه الله السلام سي محمد الساقين نهضرد كحريشه مزوارون في لي زيليكسيون نغتي فرانين يقدران دي تونس يظلين وثورا قلنا غدا نهضر نكوني في ثمورث من الجزائر نزرب اللي ثفكا غطاس بلاطاس سورتو ذي العشرينات السوداء عندك موت نطاس جزائريين توحب سنطاس توانفا نطاس ورد فنارا ذغني شحال بودود نفنارا الساقين الجزائر مازاليت عندكني إثلا ورتحركارا ذا شو جان يعني الجزائر ورتحركارا ما كتحرك ثجارتيس تونس. نياك ذا شو جان ثمورث الجزائر عندها ثقن إثبرا يعني ورتحرك سوا الشماك خاصة يشافرن تعرض نضخم من كراسي الجهة نسن ولكن الجزائر قيضلين تسين بوساقي. في مثلا ساقي شغل ايدي غران دي الامور الجزائر شغل التستمورا تعرفيني التستمورا دي الدولي ديك سفيدين سيس وتمور ثين قالوا ديك سفيدين سكوين غران دي الجزائر تمور في تونس في دا غران لا بروميير بارتي اسمها ليميسيون هي شغل التونسيين شغل حفظهم سي تمثال في الجزائر حفظهم سي ليكستيريور في الجزائر
صوبني وكن شغل الفنون سميتها المؤسسات السياسيه الفن شغل سرسانه وشغل البنيه ان شاء الله اسميدو من وايدو منك يتمارس كل سنه. نعم. غادينا بلي كي شغل نكوني رجال مشتاقين شغل بالبوفوار الجزائري بالنظام الجزائري يقوغين دي سرحي صورة يقوغين دي سرحي وكرسي يقوغين دي فكافساي الشعب الجزائري يوكل هذه تسكيل البنين تمورتاكيا النظام الجزائري كيقارني لذلك يقيم دي سفلا في كرسي تمورت الجزائر أثان شغل قفلة ماشي ذلك كاينين مجهود ولا تتخنويا يكون في نقار باللي شغل نظامي بالضر عريون درجة ذكية شغل يبدا بس يستختار ماشي بس من التسقيم يبغى ليون المستوى إناري بلو أبورتي ان بلوس يتمورت للجزائر نقار بلي بدا واني لقصورة شغل تصغر مرقى تتجمم كان إلى جان تجمم كان إلى جان الجزائريين يجزمرن نتسرف التمورت يجزمرن نتسفنو تمورت للجزائر السيدين قبل سالم شغل كنت ولا شغل نيتني إيزون توفي قبل محمد إيزون توفي يمكن شغل المعارضة اللي قلت تهدرت قرد وارث الفغانة ترضن الغلط في السن يمكنوا تسدو كودارا يمكنوا تسيدارا وارث وستيزميرا أنا تفكر رئيس وستيزميرا تخذ البراسيون في النظام وممكن يبدل سيدي قلعان مي شغل نيتني أخذ مني مي شغل لوبوزيسيون ديال الجزائري اكن سهوا صوب نتاع القاع كن سهوا حنا نفهمت مي لابد ديال سواس فيغينا الدوكول فيغينا تذكر وديرينا ولي افيك فورس ولا تسلم وبزاف لسن الى قد خدمنا اين كنا سندنا شرط لو كنا قاعدين نسيستيو كاسيرمون شغل انه لوبوزيسيون ديال الزعما ايماني زعما تدوكول في زعما الجماع شغل ولا شكل اللي غاتا كان كبار شغل خول فني كيضرنا كيجي مي شغل ديال كونستانس ندير هضور مسن زي تقابلوا بوليسيان كاين تقابلوا بالدنيا غاتا كان شغل تسايس فايس يمكن شغل هذا التحق تروح للتسكين الى بوليسيان كاين مي تو دو ميم لور كونستا اي لو ميم باللي تمر في الجزائر كتبدا الحافه الهلاك تمر في الجزائر كتبدا سميتها الحافه بشروف لابد الراوي سنه من اليمين يمكن اتي درن وتتصدمن وتتنان اسي محمد مقران اطاس يمسناون يدي هضرن ونند باللي يقذا شقيه يقدش لفافاس ذيون وقذاش ونصوضاره ثمورث ارسين يبغاو يزود ذا شو كتولي سي محمد مقران الكونش تاكي لنا هضرنا فوق ذا شقيه قداش لفافاس ننقد باللي ماشي داينا راهي صوض تامور تاع البغين بوكذوذ الجزائري خاطر حميد تولي باللي شغل لا الشامي ديك شغل لفافات دارت في المسجد شغل لما كنا الا الماتشي ليكيب سيا كورن تيكو دي الطراز يعني كيفاش دارت المال شغل الانترا الفوتبول من هذا ديك ثلاثه اللي كيبقاو مثل ديك كي هذا هذا دونك هي اللي تسكير انا غادي قبل هذه الجهه شغل في الوقت اللي هي شغل المعارضه بخدمه انتراسيون في النظام الجزائري وكنا كيف سايد تسمح المعارضه وسط الكاس شغل هذيك شغل جيل السلطاج الصوت شغل ميكني شغل يوعوك مني وكمية غادي كار ودي تحيا ودي غالا تخدمي صح كنت تولي بلي شغل يعني نعم محمد مقران محمد مقران فقدناه يروح ادو غلارك مثلا نصر ذاكين ذي الاستوديو نصر
هضرند ثان مقلات هضرد في الارتيكل 88 نكون نزران سلوي تمورث يمكن يقهلك دايرو سنجي كان داني قوال غرينوبل فرنسا خاصة كنين يخبر نجين وينث يقذفرن أذفو يجين كرند وهضرند سلق صح يارسن لويزا حنون يارسن سعيدانين نند بلين كونوين سعيداني ذاقي دينا إن كونوين يتقلب من الشرعية ذي مصر ولكن كرمد ذاقي ضد الشرعية ذي تمورت من الجزائر يعني يدرى ولكن يسعى الوزن يسعى ذي الوقت ذاقي والله يسعى على الوزن ويسعى على الوزن ونزرب اللي أولي دي تفغن سي كافر الناقي ويسعى على الوزن فوق ذوذ تمورثنا الى قد ني بلي يعني اذا شد قارنا كي الارتيكل 88 الارتيكل 88 ذي 8 دوث تمورثنا يقارد باللي مثل وي تمورث يهلك يلقى يعني غنسيول ناضي لي اسيول باش هذه لين دي زيليكسيون انتيسيبي بريزيدونسيال دونك يعني يمكن وشو كغارة شيء قاعد يظهروا خاطر وي قاعد يسيولن باش هذه لي زيليكسيون انتيسيبي وقاعد يكشمن بزافو يعني لا قضيه لي البرلمان نتا رئيس البرلمان رئيس المجلس الدستور وقاعد يوك نزرا باللي نوهني كان ظفرنا زافو كان نفوس دي سبدين يعني مكسب ديما مسبوط في اللقاء العهده الرابعه دونك شيء يعني وزري غاره باللي شوكا هذه توحقق هذا وضعنا الفغياكي نهني ومن بعد سوفغند يعني الحاجه على الطلب نقارن باللي الا قادرين يعني دي زيليكسيون انتيسيبي يعني الثفرانين باش نعيوض اسلويت مورث نهني ثورا وكذا قلاني كبر نقيد هضر في اللسن كبر اللي رندينا كبر اللي فعلا نزرب باللي نهني مقال الشيء كي هضران دنان باللي نكون نقبل لها وما السعداني يهضروا ديناد باللي الهضره في اسيول تمورث نغ البريزيدون تمورث يعني خط احمر نغ تنقط تزقوا ونهضر راه في شي كي خاص اتي لي ثمليليث وكذا كذا اللي في يقفغان ولاد نتا هذه لي وبدل ولكن الرؤيه ينس ام كتيتوالي نتا يناس نكوني ونهضر راه في ثوكسي نمسبوت في لقاء وقيت نقط تزقوا دونك انت ولي سي حميد ذاغن سي الجهه النظام من ولي يقذو ذي يحر يعني يسرح يسرسي دي ثمورثنا يعيا خاطر يتولي باللي ويكذاكي يكتبينني ما نسن باللي ذي كبرن ناخذ المسؤولين كبرن يعني دي فوا بعذنا في وقذوذ في ذا شي تعيشي وقذوذ ناغ وقذوذ ذاغن يهضر دي قارد باللي ويكذاكي خدم كان ذي لي بيرو ذي ثمنات العاصمه الالجي والسينارا هذا شيء ضرون ذي بران تمورث الجزائر كسوا يعني الشرق الغرب الجنوب دونك وكذا سقسيه مقران اسك يكبر ناكي سعان يعني الرؤيه سعان اون فيزيون سعان المشروع عام كيزمر الحال هذه اللي وفي الدل باش تقنعن الشعب هكذوذ هذه الحو ذفيرنسن دونك بور لانستون يمكن نتولي باللي هذه صعيب الحال باش هذا وظن الفغيا جنسن كسوا يعني لابليكاسيون دو لارتيكل 88 الارتيكل 88 يعني عندنا 8 دوث يعني عندنا 8 دوث تمورث ناغ دي زيليكسيون انتيسيبي ناغ ثفرانتي لقات نخدم يعني الانتيسيبي باش هذا بدلنا اسلوي تمورث. بارك الله فيك. انا صار اكود ناغ مثلا كريم كبير وكين ذا نغماس غوميس ليبرتي سي الجزائر سيني مرحبا يسك العسلامة يا كريم. العسلامة السلام عليكم. عسلامة كريم نكونين يظلين نولا ذا شو قدران ذي تونس نولا ثفرانين امكي ضرات ذينا ثمورثن الجزائر شحال ياكين يهتم خباض وراضي في مانيس يدرى سي لا فولونتي بوليتيك يولاش بغان نتا كي تكمل. C'est beaucoup de facteurs, c'est-à-dire, bien sûr, c'est un régime qui reste insensible
d'abord à la mutation et à la société. C'est de la passe. En même temps, c'est un régime qui est insensible, si tu veux, vraiment y aller dans la région à travers les changements qui se passent autour de l'Algérie, notamment le cas tunisien. Mais mettre comparer aussi l'évolution historique, c'est-à-dire il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de facteurs qui ont fait qu'aujourd'hui la Tunisie elle a pris un certain chemin. Malheureusement pour nous, c'est-à-dire nous avons eu la chance en 88 d'engager Zemmour dans un grand processus démocratique. Par exemple, l'Algérie aujourd'hui devait être un modélisme moral. Malheureusement, parce que nous avons affaire à un régime qui refuse le changement, qui ne veut pas un régime parce qu'il il n'est pas mûr, il n'est pas machine de Chabi, il a la capacité de prendre en charge son destin. Il a décidé de prendre une option, sinon le sens interdit de l'histoire. Au moment où ils essaient de changer, ils essaient d'accorder plus de liberté chez Abinissel pour permettre l'émergence des compétences, il y a la justice sociale, il y a la prospérité chez Abinissel, mais malheureusement, on a pris une direction qui par exemple la situation qui est devenue critique et malheureusement RSL il refuse de tirer des leçons, ce qui pose qui laisse planer des menaces sérieuses de mort et la stabilité sociale dans les prochaines années, sinon les prochains mois. نعم كريم كوني نزراير كلي باللي ناس الواي تمورت ان الجزائر يهلك ويهلك ينطر وسنجي كان يديوغال سي غرونوبل ولكن خاصك ثنمق لنا لوبوزيسيون يتهدر في لابليكاسيون دو لارتيكل 88 نكوني نوالا لي بارتي يقذفرن البوفوار يدهدرن باللي بوتفليقه يسا لا ليجيتيميتي يولي لقرد هضرم فوينا في لي زيليكسيون اونتيسيبي امشي ذا شو قلا قد تخدم ثنمق لنا لوبوزيسيون يوكنت الحق على اللي بغي بوليس. C'est l'opposition, ils n'ont pas d'autre choix. Ils ont un seul choix, c'est de mobiliser la population, c'est-à-dire de convaincre le chef, ils doivent le sensibiliser sur les enjeux, sur la situation critique de mort. C'est comment canaliser, ils doivent canaliser la dynamique populaire. Parce que le pouvoir, c'est quelqu'un qui est dans une bulle, il ne peut pas accepter, il ne peut pas reconnaître ses échecs. Donc, à chaque fois, pour lui, il essaie de diaboliser un peu l'opposition. Mais l'opposition, elle n'a pas d'autre choix à part de mobiliser la population. Unique solution assez clean parce que tu vois là malgré pour l'application de l'article 88 tu as vu la réponse parce que c'est-à-dire le président il a tout verrouillé et il a pu verrouiller depuis quelques années donc il n'y a aucune chance c'est-à-dire il y aura un fonctionnement institutionnel capable d'actionner l'article né. D'ailleurs, c'est pour ça que la coordination dans les partis d'opposition, la revendication 88, il est pratiquement inapplicable. C'est pour ça qu'ils ont essayé de trouver un autre artifice, demander beaucoup plus une élection présidentielle anticipée. Maintenant, avec le pouvoir, c'est pas quelqu'un qui accepte, qui va accepter dans l'immédiat, se demander l'opposition parce qu'il croit, il essaye toujours
il considère باللي يعني il est légitime يسلي الشعب يفوتي الفلاس ثمورث يعني تسمى الرحمه ثمورث لي دو لا ستابيليتي يدري من اللان دونك يا با دو ريزون يمكن يعني ديري الشونجمون داير ميم الساعه بوتفليقه الميساجيس يعاود يعني سي اون فاصون لي بور ريبوندر لوبوزيسيون ان سنبلي الجيري سيكسبريباري بك ندخل لا ريفيزيون كونستيتيسيونيل وإلا دي بلي مكني تمورثنا ونبغى يعني انا نروح دون لا بريسيبيتاسيون اون فا ايميتي تيمور النظام parce que pour lui c'est un risque يتمور كيما كنا تشم dans les perturbations qui ont touché تيمور هو عربي. نعم كريم كنتيني تهضر في لوبوزيسيون غير لاقا تخدم دو فاسون اسكو تحاز اكذوذ بروفونديمون ولكن ولا بلي لوبوزيسيون وساره لي مويان يعني باش كني تتوشين لو بوبل الجيريان بيسك ديجا لي ريونيون سن باش كني هذا مليلا وهضر بوي راسن شحال لي برداني دي كاروزا فوياكين ويغلقاسن لي صال وهياسن هذا النجمان بوي راسن دابري توا ام كي تولي الخدمه ياكين اتضرو يعني تخدم لي بارتي دوبوزيسيون. Je peux dire que je suis pas à la place du parti pour répondre à leur place, mais c'est à eux de faire les formules, les modalités, de toucher le maximum de la population. Tu sais, déjà à l'époque du parti unique, il y avait quand même des militants et même dans la clandestinité, ils ont réussi à constituer des réseaux, à constituer une grande dynamique populaire malgré dans la clandestinité. C'était très très difficile pour eux d'activer, mais tout de même ils ont réussi à faire partager leurs revendications à beaucoup de militants. Ils ont formé beaucoup de militants, beaucoup de gens dans la clandestinité. Donc il n'y a pas de raison à essayer. Malgré avec toutes les entraves de l'Hukuma, il y a tout de même, il y a toujours des moyens. Il va tourner certaines choses. C'est beaucoup plus le travail du porte-à-porte. Mais c'est un travail de longue haleine, mais ils n'ont pas d'autre solution parce que il y a le pouvoir. Souvent, la stratégie, s'il pousse les gens, ils vont connaître la violence. Or, malheureusement, tout le monde a pris conscience que c'est pas la solution qui peut apporter une réponse. Donc, ils essaient d'utiliser les moyens légaux, les moyens, mais c'est à eux de déterminer la manière de s'en donc mais c'est un travail qu'ils doivent faire sur le terrain. Ils doivent utiliser aussi les médias qui leur ouvrent leurs commandes. Mais c'est comme ça qu'ils peuvent arriver. Mais ce n'est pas une affaire d'une semaine à 2 mois, mais c'est un travail qui va durer dans le temps. Les Achou, ils sont condamnés absolument à descendre dans la rue, à mobiliser la population. كريم السلام عليكم مازول فلاك نصر جودي كيفك كريم اسقسينو ساعه كان يسقسين مولا شغل فسقسي مزوارو اسكا كذوذ يبغى يعني يبغى بدل ذي الوقتاكي اسقسي ويسين اسك ثنماقله ياكينا المعارضه ياكي تسعى شخصيات دي بيرسوناليتي كي اون الكاريزم سعان الكاريزم باش يعني غتصوضن اولا كي غاد هضر هذا موبيليزين اكذوذ وانت ولي نكوني الطاس يعني قدامي قلان دي ثان ماقلا ياكي دي قدامي كسنني جزائريين يدقارن نعيا سكسن. Bien sûr, le changement, c'est sûr. Peut-être qu'il ne s'exprime pas de façon organisée, parce qu'il y a un groupe de jeunes qui copient la vrille, parce qu'ils demandent une justice sociale. La justice sociale, c'est une revendication d'abord politique, avant qu'elle soit une affaire matérielle. Donc, les revendications dans les changements, il s'exprime dans la société, mais il n'est pas formalisé
dans un discours politique organisé. Ça veut dire, société, le changement, il est souhaité. Vraiment, tout le monde veut la justice sociale, tout le monde veut qu'il y ait l'égalité des chances pour l'accès à l'emploi, tout le monde veut un travail, tout le monde veut un logement, tout le monde veut se marier, ainsi de suite. C'est-à-dire, tout ça, ce sont des revendications qui s'inscrivent dans des aspirations, c'est-à-dire c'est des aspirations populaires. Après, c'est vrai, parce que tout ce qui a été fait par le pouvoir n'a pas permis à la société de s'organiser, c'est-à-dire avec la répression, avec le cadre juridique, avec la fermeture des médias publics, et donc plus la corruption, il n'a pas laissé la société allait s'organiser, elle va formuler son discours, elle va formuler ses demandes dans un cadre organisé. D'autre part, c'est vrai, je suis d'accord avec lui, c'est dans le fait que ça c'est malheureusement c'est une part de Roland en Algérie, c'est qu'aujourd'hui, c'est vrai qu'il y a une figure charismatique capable, il y a Jamal Rachi autour de lui, pour beaucoup de raisons, parce que certains partis se sont compromis avec le pouvoir, d'autres parce que le discours ne se nourrit sans Ouattara, ou parce qu'ils ont été corrompus, l'exercice politique ne s'est pas fait dans les normes d'un exercice normal, ils peuvent activer librement. Il y a la fermeture du champ médiatique, notamment les médias lourds, l'opposition générale ne peut pas s'exprimer, il ne peut pas réaliser un débat contradictoire, les gens du pouvoir avec ceux de l'opposition, il voit que nos yeux des gens deviennent une figure qui a des propositions, tout ça n'existe pas. C'est que les gens n'arrivent pas à s'identifier autour de quelqu'un qui peut apporter le changement, qui peut apporter, qui peut être comme quelqu'un capable, c'est-à-dire de confiance. Voilà. بارك الله فيك وقيدك مثلا كريم كبير ذا نغمس ذا قوميس ليبرتي سيلزير سينيغ تنميرتيك ثم قرات النحارق مثلا الدكتور أمقران الأخضر وقين ذا مسلاذ وكبار جيل الجديد سيلزير سينيغ مرحبا يسك العسلامينك سي مقران. كنيعفو ربي السلام عليكم أزول فلاوان يعطيكم الصحة يعطيكم الساقين أما طافنا هنا كني كده مستقر شيء هنا في سرديتي تموتنا لا الشغل في عسلامينك دكتور أمقران نكونين أدنى الدرس ساقين في ماجلان أكو لي بارتي دو بوفوار الساقين ولا باللي لي بارتي دو بوفوار كرند وكرندس القوة يهدرن في اللون يهدرن في الارتيكل 88 يهدرن في اللون الشيمين إث قمم أكو اليونيون أوروبيان يهدرن يعني الحوايج يعني نهني زمرناه نتخدمم ولكن لوبوزيسيون يكاثن ديك ساشيمي إث نتخدم باش هذا دينين سي مقران الخضر تكون شتاي أزول فلاون كلمة اللام بالصح نكون زمرات هنا هذا فرحنا نشتاقين على خاطر هذا الساعة ثمن قالات في جند يوجد الدائري باللي بدات لساتي صحان على خاطر ما طوالي نكونين نزرا يوجد الدائري يزرا في مثلا كي الحوت تموت ما لا يوالي زافو كنقارن يسكر دوك في ماشينين يسكر دوك كنقارن وإذا إلا نسداو الحاشية نس كافارنس في لي زاسوسياسيون كل موان تخدميتنا يوا كني كاين كنقارن هادي وثقوبعه ونزرع سنيكي بلي كاين وانا كني يبغى يوث فهذا تنقبري دي صحان زعما كان دنيني بلي ماشي بالحاجه يعني كيطون ماشي الحاجه ليس عشان خاطر نزرع نكون زابو كاين شنو غنقولوا مين استمثالين نتاكين كان الحاجه باللي الساعه أزافو من الجزائر أسان جلحير الساعة ثمان جالات قلقطات
أزابوياكي موري سعين كنقارن بروجي موري سعين كنقارن موري سعين لوهين يعني وجدود الدائري موري كان القيمة وجدود الدائري قارنا جدود كين الدائرين كنقارن بين 60 الساعة يسجن دساكين وشاننين سما كان يضرب تعقير نسيا والساعة يبود يخرجاني نسمع سمسلاني ترى خطرنا تنومين هني سوع الكازا خدمنا لي مويان سندف لي مويان وكنا بعقرن من كل نشتاكي اونكور اون فوا سي اون بارول يبقنا بالليل الساكي ثمن قالا صافي دير السنه او بريد اصحان زعما كان عاود الكلام احسن ما نسقر شاف تمثال تاكين بدانا نسيد اسمين ولان الساعه بدي ثمن قالا بصح تنظمي ما نستني قال وكني لاق السياره ماك راه تبدل يعني راه تخدم في خزابين راه تخدم المناورات سوا كاين كاين اكثر ثمن قالاكي سيرتو لا سي ال تي دي ياكل لي سكو يعني لانستون دو سويفي يعني تسقى اثنين وسقر باش وتابع تمثال ثمن قالا زرع صيام كذا الرز اسقى شي ناس يعني نخدم انا دفاره خدمام إيكافراني كي يتقارن ثمن قال أمور اللي نرى ثمن قال الساكين إيكافرنا كين أنا نسدني كل كين أم الويزا حنون كفن الويزا حنون لفافات الساكين فان بالليل سدوني يعني سدون بروجيت يعني وزافون من زمان دنيا سي دي شارجي دو ميسيون دي سو تريتون دو يعني دو ريجيم سبقنا ناك الساكين بالليل الساكين مثلا هذا هو كان قال حيل سبقنا زيرانتيك بالليل مرات والدة الميدا الساعة تلقت ضرنا الساكين يعني يرناد اون بليس كان قرني كفرنا كان يعني وزافو يقلحون بزافو الساكين اتنصنقنت مام يعني ناس الواي نتموت ناس الواي قلانا يحلقوا لي يخدم على الشغل يسوي الطفنا يعني انظرام كي يخدم كيمثال نتموتاكين الساكين صار صفرات سميتي صفرات دي يون قال لي كونسيير سلوات نتموت سي بوغازين دونك تاكين سلوات نتموت اليوم غادي يهضر كنا وجدوا دايرين دي قبل وجدوا داير الزيف كنلقانا ديسلم فلاسه دي يهضر اون ديريكت دي يهضر كنلقى فاز زين فيك صفرات ديك شكاع يتقاموسني قلنا ساكيا فريق عندها الناس مثل الحوايج الناس الحوايج عندها محسوبه ثاني يهضر من داو زيانتيك وكان زيانتيك كان غير يصدحوا شويه وكان زيانتيك بالليل ثمن داو تيخدم خدمان زيانتيك هذا يقارب الناس زاد باش تفهم صفرات يدغران زاد يعني افريقيين يعني دون ان راسمبلمون افريقيان une conférence africaine دونك كان داعي بيقارب اللي ثمن قال كي لما وجدوا ديال تبعوا ثمن قال حتى ثمن قال يطلب سيرتو من طلب هو كنا لي تيفرانين نسلوات نتموت يعني وقبل الوقت يعني دي زيليكسيون بريزيدونسيال اونتيسيبي على بيقار اكن اماكن ثمن قال انا بغات تسوي تموت على لافونتور لازم نكون نزل غاد كونشتاكين سي مقران لو كان هذه سمحض تفضرد لي افدل اسلوي التمورث نهنين اما كيدنا لي بارتي دو بوفواراكين او تنداتاس ذكون يميت فغام دي زيليكسيون اونتيسيبي ولكن كاين سؤالينو ام كيه زمرم ما تسوضم باش كنا تخمم لي زيليكسيون اونتيسيبي ما كاين ولا سي الجهه اما كاين يدني داكشيني ازابو ياكي يفشل وليسعى هذا شارد يفك ولكن تنمقلا ذاغنيه تنتوالي باللي تواشو النفاس نيس ورتزميره لا تحرك امكي راه توضم ارسان شتاكي بصح وكينا بس قسين يعني نسمى كار يا لاس نسمى كار في قلنا نسرتيت ثمن قال كنقارن السن دا شو يتوزن ضرب في لا كان الحاجه اللي سبقنا الوجود الدائري خاصه كنيكي ازافوكي يخدم كل شيء وكنيكي في السبعه قلنا نسرتيت يسبقنا الزانتيك ثمن قال سبقنا ترات شويه نروح يسرتيت ترات اسيل موجود الدائري على خاطر نكون نعرف هضره كان فوق كبان جيل جديده كبان جيل جديد
سمانه تاكو كيعدان ما كني كيغ جينيرال كاين انا كنقارن لي زوتوريزاسيون كنخدم لي ميتينغ لي كونفيرونس اما كني تساكن وجيت الدنيا الزن جالس اللفافات جالس البيتي ياخذ لي كيف نقلن الاليونس بريزيدونسيال ضرب اللي انا خدمنا في سكنت لي صال سكنت لي زوتوريزاسيون بلا ما دوموندينا ميم با لي زوتوريزاسيون كان سنوا كني كاين هذا كوني كان زمان دينا اهلنا الناتج يتفرج تنقال اذا نخدموا وجود الجزائريين اذا نخدم ومن نوفمبر من الناس باللي نكون انصبر وجود الجزائري ولا بيني ما اون فا با فير راك نقارن تساتيني كوم يعني دو مانيير كلاسيك نكون قلا ديالات إما غناس منا عندما لنا يتدري لان الولايات لان كل سنة مناطقنا كنت تموت إما غناس نكوي كافر نجا كودي داني ذنا أهني ذا سوا نجا أهني ذا نخدم البورتا فطاه بالغاشي أنا سوي انتظرت من أو نوع سوي طفلت من 10 جوان أنا خدمت أون بوست خدمت لي بواطولات نصوابتي وجدود نهضر نكون أون دي كونتاكت افيك دي اسوسياسيون نخدم نشتاقي كل شيء بصح كانوا تبان لك سهل تموت ماشي الحاجة يعني بقرين أما كني خدمنا يخدموا زافوياكين هذه الصناعات ولي ثاني يدز تراو ما ملفات وغادي تعداد ما من التلفزيون تموت نكون كل شيء غلق انشتاقين يعني ماشي الحاجه على غير صحاب السن يعني كنبقى نخدش ناق من نوع هو كنيكي ادنى ازرفان وجدود الجزائري تمثال كي كان بغا غادو غالا ما تنفتني لونيون اوروبيان الى حد جدود الجزائري يفهم باللي نكون ماشي نكون نستاولن انا نستاولن جدود الجزائري قاد يظهر باللي بوتفليقه اكسنيا لا كود اسوسياسيون 2006 افيك لونيون اوروبيان الى قاد يظهر باللي داخل لا كوراكين لا لي بوليتيك يعني تم لاندكس 5 لي زارتيك نكون ما كنيش ضروري يتموران مدن نكون سي كيف على الناس سيرجاز نستفيد المقرد ويجي يجي مثلا اليونيون اوروبيان ما كنسمع كاع كل ناس نسيالات نسمع كاع لي شونسيليرين على ويجي الخدمه ما نقديش نستفيد يقول لنا يتموران مدن عندما انا شهر نهني ما هو باللي ويكبان يقول لنا يعني بزاف ويجي طواليط نهني قبل انتني انا شافوا القرار باللي سيتي انجيرونس نهني دا عندك يقول ما هو الانجيرونس تمي يروحوا وين تموت لنا يبوا كل فكرين راح هي كنقارن لك لوبيتال فالدو كراس تموت في فرنسا وين تموت ما هو باللي وين يتفنى كيف انا من زوج واحد كيف الحكومه جينا امس باطلين كيف لا فلان طوالي كنقارن السكرتير جنرال نساتان يسعى ذنيك خلنا ان ريزيدونس 10 سنين وكنيكي في فرنسا كنقارن قاعد ورومي مستعمر في ثبوت فرنسا اللي كنقارن اكس الحويه كيف علينا دونك نكون داكين ماشي لو باتريوتيزم كنقارن ديستيكين سن يحفى ماشي ساكين هذا الجزائريين افاق الى مزين يعني كنقارن نوفال جينيراسيون جيل جديد نتورا نغاسات وما ينوس نتورا فهمنا طاستي مثال نكوني كان تلاقى نفهم زعتك باللي ونغلق البياج ني نوزافو جامي هذا غيا وين لا فيولونس نكوني مازال انا نقديش السرتيت نقديش كنقارن ستالويت اوني pour un changement pacifique serein نكون نبغى نبدا التمثال اكني لا نبغى ندير الوهيم نبغى ندير الحريه اللي نبغى ندير اهل يثموتنا يصور ماشي نكون نبغى نساوينا لافونتير او كونترير يعني كنقارن غزاف وياكين يكتفنا كنا يكتفنا في الدرع تموتاكين من غير ما يتكلوهين ايوال بوغدو الدايرين يقول لنا الساكين انا يشتاق يساوى لي وكنيكين اتري تقول يثموتنا يساوى لي وكنتي اللي يبغى غادي لو شونجمون دونك تمثال تاكين سي دي رابور دو فورس من كوني كنقارن ما كني في راي تونس تلاقى عهد يميد نطلب نكون هذه اللي تفرانين وقبل الوقت فلان كسلوات وقبل الوقت على خاطر نزرع باللي تموت غتنسدو الحيض ونبغى تموت غتغلي ونبغى غادي يضرون وخسر يموت نبغى تموت غتالي تغلب مورا النظام هاتولد كان جيراننا تونس
كان بلاتيك تفرس النظام الساقي غيد نطلب نكون وقبل نخدم في فلانين تلقى تيلي تسقى الصح والرئيس اللي يعني ان كوميسيون انديبوندونت ليبر راه خدم انا راه شنو كنا تخدم في فلانين الساقين زمرة اللي ناس زمرة انسي ولا واسمتنا غير تونسيين وكنا هذا رحنا عاوننا هذا فهمنا خاطر الساقين ذا بريمير فوا يسمونا عربيين يسمونا متفرقين عندها مالا سيدي تيفرانت لا بريمير فوا امزوريات يكتب باللي عندها يسمونا فرقه مساقين الى ان دوزيام تور ناسيتي يسمونا عربيين بقعد باللي مالا اللي تيفرانين اكني لا حلت الحوتي تلويث الحوتي الى ترونسبارونس سي تو طافي نورمال جامي ونادي وين اما كان تساوي كون 80% 90% كنقال لي بورسونتاج راه كيميل سونغ نشتاقي قبل لا عقل نشتاقي جند عطيك جوج الجزائريين يرفع فكي حكم انت مرتقي يبغى وكني كتبدل هذا التمثال نشتاقي عطيك السواد اذا من قال ايوا كني كي ثمن قال تيلين كنقارن تيلين النيفو لي زاسبيراسيون بوبولار يعني تيلين فين كي تخدم ما تسقطش مازال تيلا قالت عيو تكمل نشتاقي كيقدرون يتموتنا قلنا بساتي بقنت باللي الساعه ثمن قال اساس قبري بالحانه قبري ديس ازا بويا جوز يقولش مع اون زميله بليني ملمين كنقنا داو الساعه نس بصح ثمن قال اما كني درنا انا قال وين سلفت الساقيه تنظم ايماني نس مازال لا تيمغور لانه مازال تيمغور هكذا الجزائريين السنه غزكا هذه لي سبيرس هذه لي الريبينس وكني كاين سيس سوق جوده الجزائريين يسالنا المرغوب كنقارن ولي موتنا باش حرم تموت كاين اكن نبنو تموت الجزائر على حساب كنقارن سيلون لا ديكلاراسيون دي بريمي نوفمبر الدكتور يعطيكم الصحه دكتور ام قران الاخضر الدينيغ تنميرتيك ثم قرات وقيدك مثلا ام قران الاخضر اما كني داون الدنيغ دام سلاذ ذي خبر الجيل الجديد اللي داكودنا سيل زاير دوغالاريك مثلا نصر ذي دقيقة مازال لنا دقيقة هذا تفكر رايك في كذا غادي يهضرن ثورة إلى قدر اللي في حريشة مزوارة وفي تونسيين يعطيهم الصحة مكيدينا الدكتور مقران الخضر تمقرات كان إثمور النظام باللي يزمل الحالة ذي وبدل ذي ثالويث خاص روحنا يعني دو كونديدا الدوزيام تور انت ولي باللي ثفرن تاكيث عدا ذي تصفى ونتمنيها سنة الخير ان شاء الله اين يعني تسرسيث تمورثنا الى قدر اللي باللي الخلاف الى يعني مقار مليح يكبرن يقلان جوزافون هاي كبرني قلان دي ثان مايلا انت ولي ذا غن ام كي يهضر يمثلنا كريم كبير ذا نغمس ليبرتي نايد باللي قدود ثان مايلا يجي لا تروح رو قدود لا تسفهم ادوري ذا شو تبغى تخدم ام كي لا هذه اللي في الدلاقين باش تسعو يعني لا رابور دو فورس كي ذس تسرسيت سي لي رابور دو فورس مو تسعي ذا قدود ذفيريك يعني وزمر ذا توضض اللي بغيني تنميرتك انا السر وقاد اذا غادي تولينا اذا غادي تولينا انت مثلا هذا وديني جاكم دين هنا يمين بودر ثقران النوفا بوساكين ثملي لي ثيذ ون مي بغاربين ازكى ذاني لوناكين ادنوين ذاني دي نوفا ثجديت ان شاء الله.